Le leathchéad bliain anuas tá cath neamhbheartaithe á bhualadh ar dhúlra na hÉireann. Tá na bláthanna fiaine ag teip, éin ina dtost agus aibhnteacha truaillithe. Le fada an lá tá diansaothrú talún ar cheann dos na húdair leis seo. Is beag slí fágach don bhfiántas agus anois braitheann feirmeoirí an tarcaisne toisc go ndeineadar a n-iarracht orthu. Ach tá athghabháil agus slánú na bithéagsúlachta ag brath ar fheirmeoirí agus a dtalamh, agus tá réiteach á lorg aige cuid acu. Ar feadh bliana, leanóimid cuid dos na feirmeoirí seo is iad ag feirmeoireacht le cois an dúlra, ag cloí le caomhnú an traidisiúin, smaointe nua a síolrú is iad ag tabhairt fén bhfiadhúlra agus a slí bheatha a chosaint.